Ӑслӑлӑх тӗнчине ҫул ҫӳреве, спортра, вӗренӳре пултарулӑхра палӑрнӑ шкул ачисене кӑҫал республикӑри паллӑ вырӑнсене ҫитсе курма май туса панӑ. Ку вӑл культура, пӗлӳ паракан учрежденисем, ҫут ҫанталӑк илемӗпе уйрӑлса тӑракан кӗтессем, предприятисем. Хальхинче тӗп хулари пилӗк шкулти вӗренекенсем Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тата кил-ҫуртра усӑ курма юрӑхсӑра тухнӑ япаласене тирпейлекен пӗрлешӳре пулса курчӗҫ. Кӑсӑклӑ экскурсие Шупашкарти 11-мӗш, 20-мӗш, 42-мӗш, 43-мӗш тата кадет шкулӗнчи чи маттур ачасем кайрӗҫ. Малтанах университет пурнӑҫӗпе паллашнӑ ҫамрӑксем Ситиматик предприятие ҫул тытрӗҫ. Пӗр вырӑнтан теприне куҫнӑ чухне те тунсӑх мар ҫул ҫӳрекенсене. Ҫак яваплӑха хӑй ҫине илнӗ транспорт компанийӗсенчи специалистсем хула историйӗ аталанӑвӗ пирки каласа параҫҫӗ. Ҫуллахи тапхӑрта ҫакнашкал экскурсие 5000 ҫынна илсе тухнӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн эпир ачасене Козловка, Сербию, Сӗнтӗрвӑрри хуласене илсе кайса кӑтартрӑмӑр. Ачасем ҫакӑн пек экскурсине ҫӳреме питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Кӗркуннепе хӗллехи тапхӑрта ҫапла майпа 3,000 ача хӑйӗн тавракурӑмне анлӑлатнӑ. Ҫӳп-ҫап, ытти ӑпӑр-тапӑра тирпейлекен пӗрлешӳре вӗсемшӗн курса тӗлӗнмелли нумай пулчӗ. Шупашкар хулинче кӑна кунне 300 тонна кирлӗ-кирлӗ мар пухӑнать. Унтан ӑна ҫак предприятие илсе килсе тирпейлеҫҫӗ. Кунта ҫынсем кӑна мар, кайӑксем те ӗҫлеҫҫӗ. Хӑнасене Адель ятлӑ шаланкӑ амипе паллаштарчӗҫ. Вӑл кунта вӗҫсе килекен тӗрлӗ кайӑка хӑратса тӑрать. Ҫапла майпа тасамарлӑхпа пӗрле саланма пултаракан тӗрлӗ чир-чӗре чарать. Предприятие килнӗ ӑпӑр-тапӑра тирпейлекенсем ӗҫленӗ хушӑра тӗрлӗ кӑсӑклӑ япала тупаҫҫӗ. Пӗринче контейнера чӗрӗп, унтан тимӗр шапа лекнӗ. Сайра тӗл пулакан, анчах ҫынна кирлӗ пулманнипе ҫӳп-ҫап витрине лекнӗ япаласенчен музей та йӗркеленӗ кунта. Ачасем кун пек экскурсисенче малалла та тӑрӑшуллӑ пулма хавхаланаҫҫӗ. Паянхи кун эрцегари питӗ лайӑх, питӗ килӗшрӗ, питӗ нумай кӑтартрӗҫ, питӗ нумай калаҫрӑмӑр, пӑхрӑмӑр. Питӗ килӗшрӗ. Мӗнле кунта ӗҫлеҫ, мӗн кунта тӑваҫ. Экскурси мана питӗ килӗшрӗ тата итлеме питӗ интереслӗ. Эпӗ паян ҫӗннине нумай пӗлтӗм. Субсидипе саплаштаракан турсене ачасене Чӑваш Енри тӑватӑ оператор илсе ҫӳренӗ. Вӗсемех программӑна хатӗрлесе малтанах Вӗренӳ тата экономика министерствисене сӗннӗ. Ачасен тӗрлӗ енлӗ аталанӑвне курӑмлӑ витӗм кӳрекен енсене хускатнине ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ проект та ҫирӗплетет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.